nagrade. Krećemo od treće nagrade, to je 6 litara selenija ulja, sponzora Atol 3. Selenija Racing ulje, dakle za naše Alpe, a dobitnik je ili dobitnica Katija Čulina. Katija Čulina. Je li tu Katija? Evo dolazi Katija sa pratnjom, da. Sad da vidimo do ovo troje, ko je Katija? Aha, nije ovo lijevo, da. Dobro. Preko veze! Čestitamo. Druga nagrada je našega sponzora Pulija Auto. To je bon u vrijednosti od 500 kuna. Trgovina dijelova za Lancia, Fiat i naravno Alfa Romeo. Da olakšamo čovjeku, dobitniku ili dobitnici. To su stvari 5 bonova od 100 kuna, tako da ih može koristiti obročno. A to je Petra, naš Petra iz Karlovca. A naš Šuj uništava izvučene kupone da se ne bi neki ponovio. Petra, brže Petra! Dok naš Aleks uruči ovih 5 od 100 kuna Petri. Imamo prvu nagradu. Molim Alficicu Renatu da otvori ovu kuticu. Dakle, radi se o ručnom satu Alfa Romeo. A dobio je naš DJ Joška Milun. Sponzor, smanji. Moram naglasiti, sponzora ove prve nagrade su Bertor automobili iz Zagreba, ovlašteni trgovac, serviser, dakle diler Alfa Romeo, Fiata i Lancia. Još jednom hvala Bertol automobilu, a evo Renata predaje poklon našem DJ-u Joki, našem alpisti Joki. Čestitke. Evo, time smo završili, a DJ Joki će sad nastaviti dalje svoj posao. Naime, sad treba proglasiti pobjednika naše trke Vojne spretnosti.